Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus nrog rau tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom mloog. Hnub no kuv Diav Yaj zoo siab tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus saum huab saum cua los yog saum kuv tshooj YouTube no thiab. Txoj neej neeg no hais los ntawm ib tug niam tsev Tsab Yaj, nws tau muab nws lub neej puag thaum nws tseem me me, txaus tu siab kawg sau tuaj rau kuv piav saum YouTube los yog saum huab saum cua no thiab. Thaum lub sij hawm nej mloog tag lawm, thov nej pab kaum like kuv share, pab tiv tas, pab txhawb nqa kuv tus YouTube no thiab. Nej txhua leej txhua tus mloog tag lawm, thov ua nej tsaug txhua txhua tus, kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ntawm no peb sib cog mus mloog. Txij thaum kuv niam kuv txiv yug tau kuv los, thaum ntawd kuv los kuj nco tau lawm thiab. Nyob rau hauv kuv niam peb lub neej, peb yeej ib txwm tsis nrog luag muaj noj muaj hnav. Ces thaum ntawd kuv niam peb los kuj tseem txom txom nyem thiab. Kuv niam thiaj li niaj hnub coj peb pab me nus muag nrog kuv niam niaj hnub mus ua teb. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab cov me yau peb niaj hnub mus ua teb los peb twb tsis muaj mov noj, tsis muaj mov ntim su li. Los kuv niam peb rau rau siab ua teb. Thaum ntawd yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kuv niam peb tshaib tshaib plab, peb tsis muaj zog ua teb li lawm. Kuv niam thiaj li coj cov me yau thiab kuv peb los mus tsev, los seb kuv txiv puas khawb tau quav daj thiab qos toj nqeeb coj los ua rau peb noj. Ua cas kuv niam peb los txog, kuv txiv kuj ho mus khawb tau ib kawg qos nqeeb thiab quav daj sib xyaw daws los txog tsev lawm thiab. Kuv niam thiaj hais rau peb cov me nus muag tias tshaib tshaib plab lawm thiab, ces kom peb mus muab cov qos me me luaj ntiv tes ntiv taw coj los xaiv rau hauv lub thoob. Kuv niam hais tias kom peb muab pas coj los do kom nws nti tawv tag. Thaum nws nti tawv tag lawm, cov qos dawb dawb lawm, ces thaum ntawd kuv niam mam li coj cov qos coj mus cub nqa los rau peb noj. Nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv niam peb lub neej yeej txom txom nyem, twb vim yog hais tias kuv txiv tsis pab kuv niam peb mus ua noj ua haus, tsis pab kuv niam peb ua teb. Kuv txiv tsuas yog niaj hnub nyob hauv tsev haus yeeb xwb. Peb lub neej thiaj li tsis muaj noj muaj hnav zoo li luag tej. Tab sis kuv niam ho yog ib leej niam uas nquag heev. Ntuj twb tsis tau kaj, kuv niam twb los tsa peb cov me nus muag nrog kuv niam sawv mus ua teb ntxov ntxov lawm thiab. Muab hais los, thaum ntawd peb los yeej tsis tau pw ib tag kis kaj ntug thiab pw kom txaus li. Ho nyob li ntawm kuv txiv, lam tau lub npe tias yog peb txiv xwb, twb tsis pab kuv niam peb ua noj ua haus, tsis pab kho txuas kho hlau kom ntse zoo rau kuv niam peb coj mus ua teb li. Kuv niam thiab cov me yau peb tej me txuas me hlau, niam niam npub npub kheej lam tsis ntse li, nthua nroj los nroj twb tsis tu li. Kuv niam peb niam tsoo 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 zog ntaug tag los teb twb tsis qig qhov twg li. Niam rau rau siab ua teb tav su los peb twb tsis muaj mov noj. Kuv saib kuv niam mas zoo li kuv niam kho kho siab vim hais tias kuv niam khwv khwv los kuv txiv twb tsis pab kuv niam li. Ces kuv niam thiaj li mus zaum tsav quaj. Thaum ntawd tag nrho cov me yau peb tus twg los kuj tshaib tshaib plab lawm thiab, ua tsis tau teb thiab tsis muaj zog li lawm. Ces kuv saib kuv niam quaj quaj ces kuv hlub hlub kuv niam, kuv thiaj li los nrog kuv niam zaum, nrog kuv niam quaj. Ces thaum ntawd cov me yau saib cas kuv niam wb pheej quaj wb tsis ua teb li lawm, lawv thiaj los nrog kuv niam wb zaum quaj. Tag nrho peb cov me nus muag thiaj li mus nrog kuv niam quaj, nyias niam quaj nyias, ces kuv niam peb twb tsis nco qab mus ua teb. Cas kuv niam mam li tsa loo taub hau saib, ua cas lub ntuj twb yuav tsaus. Kuv niam mam li coj peb cov nus muag los mus tsev. Thaum ntawd peb los mus txog tshaib tshaib plab lawm thiab los twb tsis muaj mov noj, tseem los noj qos xwb. Hmo ntawd peb los pw ib hmos kaj ntug tag kis, kuv niam thiaj li coj cov me yau nrog kuv niam wb mus ua zog. Ib hnub tsaus ntuj los lawv nyuam qhuav muab ib leeg ib siab pob kws rau kuv niam peb coj los zom ua mov noj xwb. Tab sis hnub ntawd kuv niam peb mus ua zog los mus ib hnub los tau pob kws me me xwb, twb tsis txaus rau peb noj. Kuv niam thiaj li muab coj los ua kua dis rau peb tsev neeg noj, vim hais tias peb tsev neeg los kuj coob coob thiab. Yog muab ua hmoov cub rau peb noj xwb ces yuav tsis txaus peb noj. Ces kuv niam thiaj li muab ua kua dis rau peb sawv daws noj, lam noj lam yoom xwb kom txhob tshaib plab xwb thiab. Thaum lub sij hawm ntawd los kuv niam peb nyob rau lub teb chaws Noom Hej hauv lub zos Phuam Vaim. Nyob rau xyoo ntawd txog ib tsim ciab 30, peb tseem txom txom nyem thiab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tsis muaj nyiaj mus yuav khaub ncaws rau peb cov me nus muag hnav li. Ho kuv tus nus hlob ces nws loj lawm, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj mus yuav tau ib lub ris rau kuv tus nus hlob hnav xwb. Kuv nrog rau cov me yau, peb ces twb tsis tau ib ce khaub ncaws nrog luag hnav mus noj peb caug li. Thaum lub sij hawm ntawd kuv niam thiaj li mus muab cov ntaub kaum uas nyob hoom tso rau coob los ntawd, kuv niam thiaj li muab dua tau peb ib leeg ib txoj, ces kuv niam txawm nqa los rau peb cov me yau peb kauv caj pas. Kuv niam txawm ua txuj qhuas qhuas tias niam zoo zoo nkauj lawm. Thaum ntawd peb los kuj tseem me tsis tau paub thiab, peb cav zoo zoo siab thiab. Dhau li ntawd tau ob lub xyoos tom qab, kuv los kuj loj lawm thiab, tsuas paub de zaub npuas nyob hauv vaj hauv tsev es dej rauv taws tos kuv niam lawv xwb. Txoj neej neeg ntawm no phaj ib hais los tso tseg txij no, tseem tshuav phaj ob mus ntxiv thiab. Pab tiv tas kuv thiab. Thaum nej mloog tag lawm thov nej pab nias lub tswb pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug rau txhua txhua tus uas mloog kuv cov neej neeg.